الحمد لله، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, жакъа гьадин данделъарал Аллагьас нилъ метер махӀшаралъул къоялъги Аллагьас данде гьареги. Аллагьас гьаб данделъиги Аллагьас гӀаскӀу къабулаб данделъилъун гьабеги. Азар-азар квешаб бакӀал чурун тӀаса унеб мажлислъун Аллагьас нилъераб мажлисги гьабеги. Гьаниб гӀилмияб мажлисалда бахъараб гали Аллагьас рикӀкӀун даража, мунагь тӀаса даража борхаги, Аллагьас мунагьалги чураги. Гьединаб мажлислъун Аллагьас нилъее гьабги гьабеги. Диналъул вацал, жакъа къоялда жаниб кутакалдасан гӀамияв, гӀадатияв, колхозник, гӀамияв, жагьил чиясул кутакалда жаниб, диналда жаниб лъугьун, хабар бицине, рагӀи абизе бахӀарчилъи гӀураб къо буго. Аллагьас гьелъул хӀинкъи кьун, гьеб жо бегьуларлъи баян гьабун, кигӀанасеб бакӀалда гьелъул жинда мухӀканго лъан, баянлъичӀеб жо бицине бегьуларелъи Аллагьас Къуръаналда гьелдаса хӀинкъи кьун гьадин абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق، والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Аллагьас абулеб буго: дуца абейила, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дир БетӀергьан Аллагьас хӀарам гьабунин الفواحش, зина, ما ظهر منها وما بطن, тӀатунги балъгоги зина хӀарам гьабунин халкъалдайила дуца абе, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. والإثم, гьекъелеб мехтел, гӀакълу хисизабулеб жо, гьебги хӀарам гьабунин абе. والبغي, чияда зулму гьаби, боцӀудалъун букӀа, черхалдалъун букӀа, чесалдалъун букӀа, гьебги хӀарам гьабунин гӀадамада абе. ШаргӀалъ ихтияр кьечӀеб куцалда. وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا, нужеца Аллагьасе гӀахьалчи хьвей, жиндалъун щибниги хӀужжа, далил жичӀей гьечӀеб, гьебги нужеца хӀарам гьабунила абе, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, халкъалда. وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون, гьединго нужеца абе Аллагьасде нужеда лъаларелъун бугеб жо абиялдасанги гьебги хӀарам гьабунила абе. Аллагьас гьаб бакӀалда жаниб киналниги мунагьазул кьучӀ гьаб щуябго жолъун гьабун буго муфассирунаца, тафсиралъул Къуръан абулев чагӀаза. Аллагьас насабалда ругъун лъолеб, насабалде гӀайиб чӀвалеб жо зина хӀарам гьабунила. Инсанасул гӀакълу мукъсан гьабулеб жо, гьекъолеб жо хӀарам гьабунила. Чиял боцӀи, чес, мал хӀарам гьабулеб жо, зулму хӀарам гьабунила. Аллагьасе данде, Аллагьасул диналъулъ рагӀи абиги кӀиде бикьулеб буго. Аллагьасе ширк кквей, Аллагьасе цоги гӀахьалчи кквей, Аллагьасул диналда жаниб нилъеда лъаларелъун бугеб жо, цо жо хӀалал гьабун, цо жо хӀалалаб хӀарам гьабун, хӀарамаб хӀалал гьабун, нилъеда лъаларелъун бугеб жо диналда жаниб бахъун аби. ХӀисабе, цо муфассирунаца хъвалеб буго, щуабилеб бакӀалда хӀарамлъиялъулха бищун цӀикӀкӀараб бакӀалде бачун абунила гьаб щуабилеб. ГьедигӀан нилъеда лъазе букӀине диналда жаниб чияс жинда лъалареб, жив хадув гӀунтӀуларев, жив вичӀуларев жал рицун абичӀого кӀалъачӀого вукӀине. Диналъул вацал, рихьула хӀатта какил ахӀкамал, какичурил ахӀкамал, алхӀам, аттахӀияту мухӀкан лъаларев чи вилълъуна, кӀудиял гӀалимзабазухъецин борханани, гъозги данде гӀалимзабиги ракӀарун, дандбан гуронани борхун бажагьунарел масъалаби, АлхӀам, аттахӀияталъул мухӀканлъи лъаларев чи вихьула диналда жаниб, гьагъадигӀан захӀматаб масъалаби рорхун кӀалъалев. Диналъул вацал, асхӀабзаби, Зайд ибн Аркъамида абулеб буго: «حدثنا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم», аварагасдасан бицинила, аварагас бицунеб букӀараб хабар, хӀадис бицинила аварагасдасан, гъос абураб, гъос абулеб буго гьадин: «كبرنا ونسينا والحديث عن رسول الله شديد». Гьанже жал кӀодолъунги ругила. ГӀемераб бицараб, абураб жоги илан кӀочонги тун бугила. Аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хабар бицин цӀакъ кутакаласан хӀинкъи бугеб жо бугила. Щай абичӀеб жо тӀаде жубан ккеледайин, абичӀеб жо диналда жаниб лъугьин абун кканани, гӀалайгьиссалам аварагас абун бугелъул: «من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار», щив чи ватаниги жинца абичӀеб жо жинда абунила жинтӀе гӀунтӀизабурав чи, гьев чияс жужахӀалда жанисан жиндиего бакӀ хӀадурабейилан. Гьаб хӀадисалъе имамзабаз гъолъие магӀна абулаго абулев, щайлаго гъодин бугеб. Щайгурелъул диналда жаниб гьечӀеб жо гъос жаниб тӀаде цӀикӀкӀинабулеб букӀиналъе гӀоло. Диналасан гьечӀеб жо гъос жаниб рагӀи абулеб букӀиналъе гӀоло. Дов Зубайр ибнул ГӀаввам, гӀалайгьиссалам аварагасул дандияв, досда абула васас, ГӀабдуллагьица, эменила гӀалайгьиссалам аварагасдасан цо кӀудияб гӀемер аварагас абуна, абуна, абун гӀемер бицунев рагӀулей чӀида жинда мун щайила дуца бицунарина. Ос абула, валлагьила, дир вас, дуда лъалилаха гӀалайгьиссалам аварагасулги жиндирги букӀараб бухьенги, жив исламалде вачӀараб къоялдаса нахъе гӀалайгьиссалам аварагасдасан цӀакъ къанагӀат гурин ватӀалъичӀев чиги вугила жив. ГӀалайгьиссалам аварагасул дандиявги жив кколила, гӀалайгьиссалам аварагасул хъизан Хадижатги жиндир ункъал кколила. Цойги-цой жигиги, цойги-цой гӀагарлъиги бицун гъос абула, киниги гӀалайгьиссалам аварагас абун бугила: «من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار». Щив чи ватани жинца абичӀеб жо абунила абураб мехалъ, гьев чияс жужахӀалда жиндиего бакӀ хӀадурейин. ГӀемер бицараб мехалъ цо абичӀеб жоги тӀаде ккезеги бегьулин, гьел хӀинкъун вугинха жо гьеб бицин букӀинина. ГӀалайгьиссалам аварагун цадахъ гьединаб гӀумру тӀамурал асхӀабзаби, диналда жаниб жудоца жудерго рахъалдасан рагӀи абиледайила хӀинкъун, гьединаб букӀана, диналъул вацал, гъозул хӀинкъи. Жакъа къоялда жаниб колхозник, гӀадатиял халкъ рихьула кутакаласан захӀма-захӀматаб масъалаби диналда жаниб, гьагъал решать гьаризе, гьагъал разбирать гьаризе лъугьин. Диналъул вацал, гӀаммал халкъ чияе инкар кквезе кканани, Ибну ХӀажарас абулеб буго, кӀиго жоялдалъун гуронани гъос инкар кквезе бегьуларилан. Цо чияс цо чиясде инкар кколеб бугонани, гӀаммав чияс, кӀиго шартӀ бихьизабун. ТӀоцебесеб иргалда гъосда лъазе кколила, гьагъаб жо, гъос инкар, жинца инкар кколев чияс гьабулеблъун бугеб жо, уммат тӀад рекъон шаргӀалдасан бахъараб жо букӀин. КӀиабилеб иргалда гъосда лъазе кколила, гьагъас гьабулеблъун бугеб жо, уммат тӀад рекъечӀеб жо батаниги, гъосул игӀтикъадалда гъоб хӀарамабилан гъос тараб жо букӀин. Гьеб кӀиябго жо лъачӀегӀан мехалъ, гъов чияс гъолде инкар кквезе бегьуларо. Уммат тӀад рекъараб жоани гъосда кин лъалеб? Умматалъул хилаф ккараб жо гъосда кин лъалеб, уммат тӀад рекъарабгицин гъосда лъалареб? Гьединлъидал, диналъул вацал, хӀарамаб бугила хъвалев, فلا يحل له الإنكار. Чанги чи вукӀуна, лъикӀлъи гьабулейилан абун, мунагь гьабулев жиндиего. Гьединлъидал гӀаммал халкъ нилъ гьарилелдего, Аллагьас нилъ гьаб дуниялалде рачӀинелдего церего, умматалда жаниб рикьи ккарал масъалаби, гьел гьаризе бегьуларо жиндалъун цолъулел, жиндалъун риххулел масъалабилъун. Диналъул вацал, имам Гъазалияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, гьадин хъвалеб буго жиндирго «ИхӀяу гӀулумуддин» абулеб тӀехьалда: العامي ينبغي له أن لا يحتسب إلا في الجليات المعلومة، كشرب الخمر والزنا وترك الصلاة. ГӀамияв чи, гьесие рекъараб буго, жинца лъикӀалдалъун амру гьабулеб мехалъ, квешалдаса нахъ чӀвалеб мехалъ, чӀван къотӀун лъалеб, диналдасан лъалеб, зина гӀадинаб, гьекъел гӀадаб, как ти гӀадинаб гьединаб жо гурелъулъ, гьоркьове лъугьунгутӀизе. Ижтигьадалдаги хӀажалъулеб. Жинца гӀалимзабазда гьоркьоб хилафги бугеб масъалалда гьенив жанив лъугьанани гӀамияв чи, كان ما يفسده أكثر مما يصلحه, гьев жанивги лъугьун гьес лъикӀ гьабулеб жоялдасан, гьес хвезабулеб, фасад гьабулеб жо гӀемераб, цӀикӀкӀараб букӀинилан. Нахъеги имам Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб буго: وإنما حق العوام أن يؤمنوا ويسلموا ويشتغلوا بعبادتهم ومعاشهم ويتركوا العلم للعلماء. ГӀаммал чагӀазул хӀакъ, гъозул иш буго, жодоца Аллагьасе иманги лъун, лъаларев жодоца Аллагьасеги тӀамун тун, жодорго гӀибадаталда, магӀишаталда машгъуллъун рукӀин. Къадахъанас къадахъанлъи гьабе. Синул гордал гьавулев чияс синул гордал гьаре. Гьакихъанас гьакихъанлъи гьабе. ГӀелму гӀалимзабазе тейила. فالعامي, гӀамияв, гӀадатияв чи, لو يزني ويسرق كان خيرا له من أن يتكلم في العلم. ГӀамияв чи цӀогьорди вукӀин гьесие лъикӀ бугила, цӀогьорди. Зина гьаби гьесие лъикӀ бугила, жиндаги лъачӀого гӀелмуялда жанивги лъугьун гьенив ухъардизе, гьенив гаргади лъугьиналъ. Нужеца хӀисаб гьабе, диналъул вацал, кигӀанасеб кӀудияб жо гьаб жо имам Гъазалияс гьабулеб бугеб. فإن من تكلم في الله في دينه من غير إتقان العلم وقع في الكفر من حيث لا يدري. Щив чи ватаниги Аллагьасул диналъулъ жив кӀалъарав, гӀелмуги жинца мухӀкан гьабичӀого, гьев чи куфруялда жанив ккелила жиндаго лъачӀого. Гьесул мисал бачунеб буго, ралъдаде вахарав чиясул мисал, жинда кӀудияб чурдезеги лъаларого. Кинила гьев чияс ралъад бахине бугеб? ومكائد الشيطان فيما يتعلق بالعقائد والمذاهب لا تحصر. ШайтӀаналъул макру гӀамияв чиясе гьабулеб, я гӀакъидалда ракӀчӀезавулеб кколеб жоялда, я диналъул мазгьабалда жаниб, рикӀкӀун хӀалкӀолари гӀемерал ругила. ШайтӀаналъул макраби. Нахъеги хъвалеб буго имам Гъазалияс, рахӀматуллагьи гӀалайгь: والعامي يفرح بالخوض في العلم. ГӀамияв чи гӀелмуялда жанив лъугьиналъун вохулила кутакалсан. Жакъа нилъеда рихьулев вуго киниги, кутакалсан рохун, жигарада, гӀелмуялда жанив лъугьун, гьагъабалда жанив, гьагъаб тӀерей-тӀерейна бакӀалдаги квал-квадун, гӀалимзабигицин хадув гъулареб бакӀалда лъугьун рукӀин. Кутакалалъув вохулилаго гӀелмуялда жанив лъугьиналъун. إذ الشيطان يخيل إليه أنك من العلماء وأهل الأرض. ШайтӀаналъ гъосде ракӀалде ккезабулила мун гӀелмуялъул хиралъиялъул бетӀергьан вугин, байбихьин, хӀалчӀахъадин биччайин кӀалила абун. ولا يزال, шайтӀан тӀаса унарила, يحبب إليه ذلك حتى يتكلم بالعلم بما هو كفر وهو لا يدري. ШайтӀан тӀаса унарила гъосие кӀалъазе тӀамулевлъун гӀелмуялда жанив гъов, хӀатта куфруялъул рагӀи гъосаго кӀалдиса къватӀибе бачӀинегӀан жиндиего лъачӀого. Гьанже хъвалеб буго имам Гъазалияс: وكل كبيرة يرتكبها العامي فهي أسلم له من أن يتكلم في العلم. Чанги кӀудияб мунагь бугила гӀамияв чияс гьабулеб, гьеб гьесие цӀикӀкӀун хвасарлъун бугеб гӀелмуялда жанив кӀалъазе лъугьиналсан. Гьединаб хӀинкъи буго, диналъул вацал, гӀелмуялда жанив лъайги гьечӀого, гӀелмуялъул гъварилъиги гьечӀого, гӀелмуялда жанив лъугьун лъаларе-лъаларе жалги рицун, гӀадамалде нахъаса гаргади лъугьин, гьеб буго, диналъул вацал, кутакаб хӀинкъи бугеб, кутакаласан нилъ хӀинкъизе ккараблъун бугеб жо, диналъул вацал. Имаму Нававияс ШархӀул Муслималда хъвалеб буго: тӀадаб жо, хӀарамаб жо, как гӀадаб, кӀал гӀадаб, зина, хамру гӀадаб, гьел кинабниги жо, гьелъулъ кинавниги бусурманчи гӀалимчи вугила. ГӀамма машгьураб, хӀарамаб, машгьураб, тӀадаб жо, гьелъулъ кинабниги бусурбаби гӀалимзаби ругила. Киниги ижтигьадалде хӀажатал, гӀаммал халкъ нахърегӀуларел жал, гьезие гӀаммаб халкъалъе инкар гьабизе бегьуларила. ГӀалимзабазе гурун, гӀалимзабазеги инкар гьабизе бегьуларила уммат тӀаде къараб жо гурунани. Имам Малик, имам ШафигӀисул мугӀалим, рахӀматуллагьи гӀалайгь, ШафигӀияс абулеб букӀунха, имам Малик гӀалимзаби рехсараб маха, имам Малик цӀва вугилан гӀалимзабазда гьоркьов. Гьев чиясухъе рачӀуна 40 гӀанасеб суал гӀилмуялъул цӀехон. Гьелдасан жаваб кьунила ункъоялъулъ гуронани, 36-ялъул жаваб кьечӀила гъос. Гъосда абулеб буго, лъаларила абун гъос. Жинда лъаларо вацил. ГӀажаиблъи абун гъосда гьикъулеб буго, жинца гӀадамазда щибилан абилеб? Гъос абулеб буго, дудаги лъалеб батичӀун щиб абулеб мехалъ, дуца абулеб, гъос абулеб буго, أخبر الناس أن مالكا لا يدري. Дида лъалароха, гӀадамазда бицин а лъаларин, Маликида лъалайчӀин имам Маликидайилан, бицин а, лъаларо жинде. Цо адабалъул кутак бихьуларищ, диналъул вацал, Аллагьасулги, аварагасулги, хӀадисалда, каламалда жаниб, диналда жаниб гъосул бугеб кутакаб адаб. Гьедин адабалда ругел рукӀана, диналъул вацал, нилъер имамзаби. Гьеб адаб, диналъул вацал, гӀилмуялда жаниб, диналда жаниб кӀудияб хӀинкъи буго, диналъул вацал, лъайги гьечӀого, бичӀчӀиги гьечӀого гаргадизе лъугьанани, гьелеб хӀинкъиялде жанибе гали тӀамурал чи ккола, диналъул вацал. Аллагьас тавфикъ кьеги, диналъул вацал, бицаралда гӀамал гьабизе, тӀоцебе дийги, хадуб нужееги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.